好，今天晚上，我们聚会之前呢，我们先来唱赞美诗。奉主耶稣圣名，会前唱诗开始。好，翻开赞美诗160首，160首。好，再翻开161首，161。 一节。162，162。Haleluya. Tada mikansiya to mikomi no Kawas. Anini a dadaya, sakacecay no mitiiday. O hatira to itini i 线上聚会 ko siwkay no mita. Nanay ira ko pateli no Wama ci Yis Kristo to tadamaanay a mikomi, sikofoko kinanan. Kita to salikaka itini loma', ya masapatelay, ya masinanotay ko faloco' ita a misangka to siwkay. Sa i, pacaden ta ko karomadiw, pacaden ta ko piinoli, macafay kita haw a pitengil to kimad no Kawas. Hatira ta ko satapang no sa'osi ita. Hatini haw i, satapang to kita. Haleluya. Masatapang to kita. 请大家同心默祷。 阿们。奉主耶稣圣名，我们今天晚上线上的聚会开始。我们有大多上帝啊，我们翻开赞美诗352首，tolo so 52 tosa。 奇妙的救赎主是耶稣我主，他是我的奇妙救主，他掌我灵魂在那万事深处，喜乐将永永无穷。他掌我灵魂在那万事深处，我在这个地的里面。他掌我生命，在那万事深处，我都能说叫我富足。我都能说叫我富足。奇妙的救赎主是耶稣我主，他拿起我一切重负，他扶持我，保守我，我这担忧，使我力量奔出天路。他掌我灵魂，在那万事深处，我在干涸的原地。他掌我生命，在那万事深处，他的手将我扶住。他的手将我扶住。是那个大事物，我就不负。丰盛的爱使我满足，我快乐歌唱荣耀，归于真神，因他是至圣的救赎。他掌我灵魂，在那万事深处，我在干涸的原地。他掌我生命，在那万事深处，我的手将我扶住。我的手将我扶住。当我转山洁白，被接圣光，一切这在基督相逢。你左手独断情，我的歌声，我美就而奇妙安抚。我掌我灵魂，在那万事深处，我在干涸的原地。我掌我生命，在那万事 Miinoli to kita. Kosing inoli. O kako sa ko mitayhiw to ngoyos no mita, o salikaka mapolong. 我们请大家站立，一同默祷。 Tireng sa kami mekto. Milingangan to fangcalay ngangan ni Yis Kristo. Wama niyam kakarayan. O micelakay haw tona mitafan no kakarayan hananay a Kawas. O manamanan, awaay ko cecay nanitini i kapah no miso. Anini kami o tamdaw tona hekal. Iraay haw ko ta'angay a lifong. Anini, mapatayay no lifong. Malawitay to haw ko simo'ot ko nika 'aloman. Sa i kami anini, o racemcemay to mangicay, mararomay ko faloco'. Nanay kiso Wama Yis Kristo ini a fofo iso. Saka ira no diheko, mapadama, maliyas niyam haw ko ta'angayay a lifong. Sanay kami haw a misalongoc. Sa i anini a dadaya, o hatini to kami haw i 线上 ko siwkay no niyam. Sa i nanay kiso Yis Kristo. Itini kiso toninian, pitosil no simopi no miso ko pipafaloco'ay iso, palalan haw to harateng. Matengil sato niyam, mala'oway kami. Malacokor no niyam ko kimad no miso. O sanay kami haw a misalongoc. Nanay, anini a dadaya, ya kasapasakowan hananay, panokay itini fangcalay ngangan iso Yis Kristo. Ya sida'it, mikomi, heang, mirenok itini tatirengan no niyam, cacay salikaka. Haleluya. Amin. Amin. 好，请坐下。 Ay haw kita salikaka. Haleluya. Haleluya. Anini a dadaya, o hatira to ko sa'osi ita. Ano i loma'ay, nengnengen ko tilipi. Ano awaay ko tilipi, wa itini sa i 手机 ko pi'araw no mita to siwkay no mita anini a dadaya. Ano awaay ko 手机 no nima, kicafay sa haw ko paro ita, mitengil to citilipiay, citengil to ciiray ko 手机, salikaka. Palacecay ita ko inoli ita, palacecay ita ko pisampika. Onini haw i, o misampiay kita, mi'olicay to Kawas. Sa i, anini a dadaya, o sasowalen no mita haw i, 金牛犊的假象。 金牛犊的假象 hanay. Ora 金 hanay haw i, o kim. 牛, o rong. 犊 sa tofor. To no kiman a misanga' a tofor hananay haw a makaniway, makaniway. O mikicadan nira haw to tofor a kolong to no kiman nira a misanga'. Hatiraay kona sasowalen ita. Ora tapang no sowal no mita haw, 就是那个假象。 Ora makaniway. Ora makaniway hananay tora 假象 haw i. Nengnengen i, hato iraay to, hato so'elinay to, so'elin, ano hapinangen haw i 是假的。 所以 o misakaniway kora sa'osi, mana misakaniway han kora harateng. Samanen itini i sowal ni Yeropoam hananay. O pisakaniw, pisafana' ni Yeropoam to harateng no finawlan. Cima kora finawlan? Kona Israil a tamdaw. Sowal sa i, onini, kami kira i tamowanan patayni paliyas tona Icipoto hananay ira. Ora imi no sowal haw i, onini a tofor a kolong haw i, O mikerid tamowanan paliyas to Icipoto. Hatiraay haw ko sowal ni Yeropoam sanay salikaka. 所以, ano hatira haw i, nengneng ta itini i ya 列王纪上12章28节。 列王纪 12章 no 28 节。 列王纪上12章28节，12 章 no 28 节。 Sa'osien ako nani tini, 25 节 satapang haw. 从25节读到28节。 耶罗波安在以法莲山地建筑示剑，就住在其中，又从示剑出去，建筑毗努伊勒。26，耶罗波安心里说：恐怕这个国乃归大卫家。27节，这民若上耶路撒冷去，在耶和华的殿里献祭，他们的心必归向他们的主犹大王罗波安，就把我杀了，来归犹大王罗波安。28节，耶罗波安王就筹划定夺，铸造了两个金牛犊，对众民说：以色列人哪，你们上耶路撒冷去，实在是难的。这就是领你们出埃及地的神。29节，他就把牛犊一只安在伯特利，一只安在但。 好。 Ona ci Yeropoam hananay salikaka. Hapinapinang ta mitengil. Ano mafokil mitengil haw i, marawraw, maneng ko rawraw. Samanen kona misowalan ta tona ci Yeropoam hananay haw i, o saka'amis no Israil. O nano cecayay a Israil haw i, macacidekay to. Ira to ko paka'amis a Israil. Pangangan han nira 以色列人 hananay, 以色列国 paka'amis. Ora hongti no paka'amis haw i ci Yeropoam. Ora pakatimol a kitakit haw i, 就是犹大国, 犹大人 hananay. Kono 犹大 a kitakit, ora pakatimol. O hongti no mira haw i ci Ropoam hananay. Ya tengil sa kita haw i, ci Ropoam ko no ka'amis. Katimol i Ropoam. O maan ko kacacidekan nira. Citomalay kora paka'amis a hongti to ngangan, 就是耶罗波安 hananay. Hatiraay salikaka. Ya, ona likisi tonini ano somina'an haw i, wa mahadak kora ci Tapiti, ci Solomon, konia sa'osi toranan. Ka cikang lomongtay, tangsol han ta mihapinang kora sowal to paka'amis a hongti ci Yeropoam, pakatimol a hongti ci Ropoam hananay. O maan ko kacacidek na tosaay a kitakit. Ora paka'amis a kitakit haw i, mo^tep a ngangasawan, pasayra i tora ci Yeropoam hananay. Ora pakatimol haw i, o no Yota a ngangasawan, na Tapiti haw i, o no Yotayacin, Yota a ngangasawan ora ci Tapiti ato ci Solomon. O, hatiraay. Tahini tora ci Ropoam, wawa ni Solomon kora ci Ropoam hananay. Onini haw i, cecay to ko kapira, 就是 tosaay to ko ngangasawan haw nona pakatimol a kitakit, 就是便雅悯支派. O 便雅悯 a ngangasawan to ko mikicamolay haw tora 犹大支派, hatiraay to. Ya romaroma haw pasayra to tini ya paka'amis, hatiraay. Pakamaanay kora kacacidek, 就是 o ano haratengen haw i, o nani tiniay ci Solomongan haw a raraw. Mana malongoc kora ci Solomon, samanen kora ci Solomon haw i, misifafahi cira haw i, Cecay to cicing ko fafahi. Maliteng cingra haw, pasolotay no fafahi ira haw, papita'ong to bozo. Maketer ko no Kawas haw Diyos. Hatini kiso haw i, o kitakit iso i, mamotek, miliyas tisowanan sato. Hatiraay salikaka. Ka ano hapinangen i, hatiraay, ciromongan ko lalengatan toranan. Ka tayni tora ciropoan haw i, o mamicolol haw to kalahongti ni Lopo ni Solomon hananay i, 'araw han i, o ngoyos ni Lopoan haw, mikaratay. Mikaratay to finawlan, mararaw ko caciyaw ira. Samaanen i, o sowal no finawlan haw i, kiso Lopoan. Malahongti kiso haw, aka caay kora wama iso ci Solomon, adihay ko sakoli no niyam. Roray sanay to kami micacora to, cacora misasakoli. Kiso to anini haw i, ya, kahemedan to ko sakoli to niyam. Hananay haw no finawlan kora ci Lopoan. Ay to, tara nako to tolo a romi'ad nira. Ora tolo a romi'ad haw, misatengteng kora ci Lopoan haw i, o no malitengay a sowal. Tengilen nira ko no kapah a sowal. O no malitengay haw i, a sowal i, tora ko no finawlan a sowal. Aka liyangen, aka pacici, aka karaten ko caciyaw. Ha, no malitengay a sowal, palalan to harateng ci Lopoan. Ora ci Lopoan haw i, caka hamham ko harateng, mitengilay to no kapah a caciyaw. Tengil nira ko no kapah haw, tatiihay. Ano tolo iso kora harateng no finawlan haw. Wa, samsam han to iso. Sowal han haw i, itiya ho. O saseti no wama ako i, saseti, mako to haw saseti haw i. O ta'engay to ko saseti. O saseti no wama ako, wama ako haw citokoay a saseti no fao, han nira kora sowal. Hananay nona kapah haw, hay haw, sa kora ci Lopoan. Sowal han nira finawlan tora sakatolo a kasa'opoan haw i. Hay, finawlan. Kapiting to sowal ako. O han ako anini mikianini. Satapang haw i, o sakoli no wama ako itiya ho, caka tadamaan. Anini to haw, matongal, makafet. Ya saseti ni ama ako haw i, saseti, o wama ako haw i, citongal, maca kora citokoay a saseti. Hananay ni Lopoan a somowal ko finawlan, maketer to kira, o maan a haratengan iso, kiso to mimaanay sa. Itiya to haw a, cacidek sanay to, ya mamotek a ngangasawan haw i, patayra pamiliyasay to haw ci Lopoan. Patireng han nira kora ci Yeropoan. Ona ci Yeropoan hananay salikaka. Ona no tapang ni Solomon tiya ho a matayal, matanengay. Korira i, mapili'ay ko Kawas to pinangan ni Solomon sa haw i, ora to yokensiya, ira ci Yasiya hananay. Ya riko' ira tiya haw. Cicihan nira. Ora mo^tep a cicihan a riko' haw, alaen iso. Ora tosa i, ano, hananay. 所以 ya ci Ropoan haw i, Yeropoan hananay haw, o ma'aray haw, ya mamo^tepay a kina cicihan a riko', o maan ko imi toranan, mamo^tep a ngangasawan haw i, o mama'ala to no miso hananay ira. Ka, iraay kora sowal to papatirengen kora ci Ropoan sa, mafana'ay kora ci Ropoan, ci Solomon haw i. Patayni kora ci Yeropoan sa, milaliw. Milaliw tayni i Cipoto. Tayra kapatayan ni Solomon a, patatikoray kora ci Yeropoan to patireng hananay no Israil to mamalahongti. Hatiraay, hatiraay salikaka. Ora to ci Yeropoan haw i, toro'an to no 'alomanay patireng to mamalahongti no paka'amis no Israil i, ita to misaharateng cira. As, ano hatini haw i, mala'ol ko ciki i, pasayra itini Yerusalimo, mita'ong to Kawas. Ya, ano tatayra sa kora Israil, tayra tora paka'amis tora Yerusalimo hananay. Ora Yerusalimo haw, makowatay no ya, Yotayacin kora Yerusalimo. Ano kapaka'amis a tamdaw haw i, tayni Yerusalimo i, mapasayra tora ci Ropoam kora pinangan no finawlan kini saw. Sanay to. Hatira haw, saka nga'ay. Kingkiwen to niya Yeropoam, o maan, 就是 lahaten sato sa haw. Sanga'en ta kona 金牛犊. O nano sono kimay hananay a tofo no kolong. Oranan haw tosaen. O cecay hay paka'amis tora tan. Tayni ko cecay tira. Pakatimol haw i, tayni itini haw i, Poteli hananay ra. Poteli. Mapateli itira. Nga mita'ong haw to 'alomanay. Tayni sa tona 金牛犊 ko pita'ong, caay to katayra Yerusalimo. Ona 金牛犊 haw i, ko mimaanay. Ko mikeriday tamowanan nani itini Icipoto, onini kona mikeriday kitanan. Hananay ra kora finawlan. Ora finawlan haw, hay, sanay to. Hatira i salikaka. 这个是一个很严重的问题 no mita. Mana hatira ni Yeropoam ko pinangan. Na sakacecay sasowalen haw ci Yeropoam. Mana kora harateng ni Yeropoam, 就是 mataraway cira haw pasayra to 'alomanay tamdamdaw pasayra itini Yerusalimo. Mita'ong to Kawas, oranan ko rarengatan. 所以 saan nira kora kim a tofor haw i, o tata'ongen no finawlan tamdaw, o maan koranan, macaday to talakal. O talakal to haw no ni Yeropoam haw to 'alomanay. Ma sakatayra itini Yerusalimo mita'ong to Kawas sanay. Hatira i salikaka ko harateng haw nona ni Yeropoam hananay. Ora, roma sa harateng nira haw i, 就是要稳固势力。 Ngangan tanektek kona kalatapang ako. Awa ko pasacowacowaay. Nga, ci'esel kako sanay. 所以要稳固势力。 Ora sakatosa harateng ni Yeropoam, hatiraay. O roma sato haw i, 是什么呢？ 要壮大自己，壮大自己 sa i, mipacakat, pata'angay to mira a kahongti. Hatiraay kora pisanga'ay nira tora 金牛犊的主要原因, hatiraay salikaka. Mafana' to kita. Ora 金牛犊 hananay to nano kim a kolong a tofor haw i. Samaanay koranan i sarakat i, tayra ci Mosi i toktokosan, miya i Sinay san, miala tiya tosaay a fokeloh, tamdaw a sarikec no Kawas. Caho ka songila' haw ko piala nira ni Solomon haw, ni Mose haw tiya 两块法版 haw i. Mita'ongay to ko finawlan a tamdaw to 金牛犊, 为什么呢？ Sowal han nira kora ci Yakop, ci Aron, Aron aw. Hatini kona ci Mose tayra itini i Sinay san. Awa sato minokay. Cima to tata'ongen ita han nira. Ano hatira i, sanga'en ko 金牛犊 hananay ci Aron, sanga'en ni Aron salikaka. Mafana' ko ci Mose i Sinay san haw to sowal no Kawas, malikolong kiso, saka nga'ay. Mita'ongay kona Israil to 金牛犊 hananay no Kawas kora ci Mose, malikolong to ci Mose, nawhani, sowalen, aya. Kamo tata'ong sa kamo to hatini sa. Maka to ci Mose, ya tosaay a fokeloh ya 法版 haw, feret han to ni Mose, ma'ali, mapereng. Itiya to, ya 金牛犊 to haw i, molicen to ni Mose sa kira. Ora kim, ora kolong haw i, molicen, 成粉了, maponpon. Papinanomen nira kora finawlan tamdaw to pinangan nira, hatiraay salikaka. 所以 ora 金牛犊 hananay haw, cowa ko papatirengen, araw han kora ci Yeropoam patirengen nira, o maan koranan. 这个就是 nga saka tayra itini Yerusalimo, itini to mita, 这个是假象。 Misakaniway, 用假的东西。做，给人家祭拜。Hatiraay salikaka, 所以 onini kora pinangan ni Ropoam haw to malo pinangan ita. 所以 onini haw 是什么呢？Makater ko Kawas, 因为偶像的事情是夺取神的荣耀。O mi'afasay ko 偶 to 荣耀 no Kawas kira, no tayni 罗马书。罗马书的第1章21节，1章の21節，21节，罗马书1章の21節，21节，因为他们虽然知道神，却不当作神荣耀他，也不感谢他，他们的思念变为虚妄，无知的心就昏暗了。好，所以 itini salikaka, ona tamdamdaw haw i, mita'ong to koco haw i, mimaanay. Capa ko Kawas. Ona misanga'ay tini mako, coko ko Kawas tamira. Oranan haw i, 不把神的荣耀，也不感谢。Caka moro to Kawas, caka pikansiya to Kawas. Ya, sanga'en nira ko koco to mimaan. 等于是要夺取神的荣耀。Mi'afasay to ego to Kawas. Mimaan caka keter ko Kawas. Hatiraay salikaka, ona tamdamdaw haw i, 25节，他们将神的真实变为虚妄，去敬拜侍奉受造之物，不敬奉那造物的主，主乃是可称颂的，直到永远。阿们。所以 ona tamdamdaw sa kira, 把神的真相哦，所以那个话说 makaniway hananay ira, o tata'ongen ko Kawas haw i, caka ta'ongen. Hatiraay salikaka, nima caka keter ko Kawas. 所以因为他们造偶像，夺取神的荣耀。Hatiraay koranan haw. 好，itini Isaya 48章の11节。以赛亚书48章的11节。以赛亚书48章の11节，我为自己的缘故必行这事，我焉能使我的名被亵渎？我必不将我的荣耀归给假神。Ona sowal ni no Kawas, o ngangan mako nimaan a malikaf. Tatiihay likafen, 不可以，神的名不可以亵渎。So ko tatosen no ta ko ngangan no Kawas. 我必不将我的荣耀归给假神。Cowa ko mamihay ko pafeli to ego, tayni to na makaniway hananay sanay salikaka. Hatiraay. 所以这个是 itini mapinang ta. Misanga' kora ci Ropoam to 金牛犊，就是要壮大自己，夺取神的荣耀。O roma sato haw i, pakararaw ira to finawlan a tamdaw. Pakararaw ira to tamdaw tayni ci Comi, tayni tini kapatayan. Hatiraay ko pinangan haw nora ni Ropoam haw. 我们再看列王纪上的12章，列王纪12章の30節。Ora sowal itini haw i, 30节，30节，这事叫百姓陷在罪里，因为他往但去拜那牛犊。哦，陷，pakakefengay to Israil a tamdaw haw a pakita'ong to hatiraay, koco sa kira, pakararaw to Israil a tamdaw. 所以 onini haw i, o kaketeran no Kawas to, teli to no Kawas ko wacaway ci Yeropoam hananay. Teli to no Kawas haw kora wacaway, hatira salikaka. 所以 itini ta mafana' haw to sa'osi no Kawas to wacaway. 没有声音 啊。Mapateli itira, hatiraay. 所以 kita anini haw i, kafana' kita to hatiniay o mararaway a pinangan. O no Kawas a demak haw i, Caka pitoto, tayni sa i cina Cinno to mita'ong to koso, hatiraay. Hatira haw i. Onini haw 都是一种 mipakararaw to tamdaw. O makaniway kora Cinno to cowa ko Kawas, Kawas nira, hatiraay sa ira. Haw. Mana, hatiraay o makaniway hananay haw i. O todongay a papaliyas to Kawas, 这个假神哈，要跟神申诉。Papita'ongen haw ko finawlan to koso haw i, saka laliyas to Kawas i, 会产生一种申诉的现象。Ira kora ya mamanay, mafahalay, 或是 mafahal to Kawas kira. Sanga'en no tamdaw hatiniay pinangan haw i, 就是 ira ko hatiraay haw a fangafang, palaliyas to Kawas. 所以 anini kita haw i, 很多的假东西、假事情哈， o maliyaliyangay haw to sa'osi no Lawso. Macal haw ci Solo hananay. Ci Solo i, pidoedoay to Kawas han i, maliyangay. 要以这个以神申诉，maketer. 好，onini pinangan ni Solo haw a, tatiih ko pinangan. 所以这些假神 hananay haw i, 简单就是 paliyasay to Kawas saan ka, paliyasay to Kawas haw kora 偶像。所以我们要知道，现今的时代，很多都是假的。Ato makaniway. 好，anini haw i, 我们要看，ora ci Ahap hananay a 皇帝, 亚哈王。Sowal nira ci ya Napote, Napote a, ya potoing iso haw i, malo padatengan ako, pisadatengan ako haw, han nira ci Napote. Ora ci Napote, nga'ay, samanen o no litetengan konini haw a saysang i, tatiihay a pa'acaen sanay. Hatiraay kora ci ya Ahap. Ora sowal ni Ahap kora 是怎么样的？Pa'acaen ako kora potoing sanay. 就是 o sapifalic cangra haw to, o ya, to harateng haw ni Napote. 也就是说，o kita salikaka mita'ongay ta to Kawas. So'elinay ko mita'ong to Kawas ta haw i, sanga'en no tao haw ko makaniway haw sapifalicaw titaanan. Hatiraay. Ora ci Ahap haw i, nano potoing haw i, o potoing hananay salikaka. Itini i sowal no Kawas haw, hay, patinako ira, ora potoing i, kamo macal kamo haw to poto. Saan haw nira ko poto. 是很好的, patinakoan haw to Israil kora poto hananay. Araw han kora ci Ahap haw i. Falicen. Ata nako, misadatengan to sa. O nga'ayay to no Kawasan, sa'osi i. Tayni han i, misadatengan. Hatiraay. 所以 anini kita salikaka haw, kafana' kita salikaka. Ona Ipolo citay hananay haw. Hatini ira to ona lifong hananay. Ona lifong haw i, somolon nira kita hatini, tara, tatokanga'ay a misiwkay hananay kita kira. Tatokanga'ay a misiwkay. O kita to haw, nga'ay cirasaw, sato ka pisiwkay, i loma' sanay to sa kita. 好像对，对不对？Nga'ayay to, 可是那个这种就是假象。Misiwkayay to kako sa i, caka so'elin ko pisiwkay, 这个就是假象, makaniway. 所以 ira ko sowal kita i sawni, militapang, pacaden ta ko siwkay ta, ca'edong ita, o kaci, ya, o pinangan ta, malacafay cika, malacaf ko sapina, pinoli ya kita, o maan koranan, 要有一种虔诚的心来拜神。Ira ko ramesay a pinangan mita'ong to Kawas, sanay kora sa'osi. Na, ira ko mita'ongay to Kawas. O faloco', caka itini i loma' no kiwkay no Kawas. Mikilim kita haw to tatayawen ita. 变成是挂饰，misokayay to han, adaw han i, salamay ko, 这个就是假象。用这个拜神的事情来做自己的私事。Itini mita'ongay to no Kawas haw i, rarima to niya a. 所以 itini to no sera haw i, adihay ko pakarawraway kitanan, pakarawraway. 所以 nga'ayay kita sa kita i, 这个是魔鬼的计。Ano i mako kita salikaka, o maan koranan, nga sato kapisokay kamo, nga itini kamo i loma' i, nanam sato kamo, nano TV, i sokay to kami, hani, sato ka lecad to katayni i kiwkay ko pisokay kira. 所以 anini kita salikaka, 我们要知道，这个末世的时代有很多不法的事情。Masadak to hatini kora 不法的 hananay. 所以 ano samaanen nira haw i, ya singko ita ta so'elinay itini i kiwkay haw i, fali, fali sa kira, fasaw, fasaw ato ira kita. Saikoray to haw i, lecadcad kita to matokatokay, maisaysangay to, maca to na misinca. 所以这个假象的东西, katalawan, kaketeran no Kawas. 所以 kita salikaka, itini pisokay no mita haw i, 不可以做假象的事情。Tatiih kita matayal haw to makayningay a demak. Itini to namo Kawas haw i, o no Kawas ko lisay, sa, yang harateng. Caay ka 'araw haw no salikaka, no nima i, kita i, mafokil ko saw, minengneng to pinangan ita, mafana'ay to kira saw. Sa kita nini mitolon to sa'osi no Kawas. O han ta haw ko kalacecay no mita a mitolon, misampi to Wama ci Yis Kristo. Nanay, aka caay kita haw to pinangan ni Yeropoam. Yeropoam, hananay co ci Yeropoam, Yeropoam. Misanga' cira haw to kim a tofor, to pisafana' ira nga caka pisokay tayra itini i Yerusalimo sanay. 所以 o akoma nai sanga', sanga' sanay to saka, to kaw saka isang ta. Hatiniay to pinangan haw ni Yeropoam ko demak no caay. 所以 hamanen masafit ko singko no mita. Hatira i kino Kawasan sa i, 我们就很单纯的 sa caay han ta. Ato maapay, cecay misampika, cecay miinoli, ato maapay no mita, 没关系。O mita'ongay ita to Kawas, o sanay kita salikaka, hamanen haw masafana', masakamiw ko pitolon to sa'osi no Kawas, sampika. 335首, 335. 奇妙，我要。国何奇妙，我进梦中主爱怜，爱何宽广，爱何奇妙，我要歌颂到永远。祝福我这主恩的，我终将一切赏罚。大地是全在的得到，世上心最完全。爱何宽广，爱何奇妙，我进梦就主爱怜。爱何宽广，爱何奇妙，我要歌颂到永远。在荣耀里我主真理的一切主神荣，何等喜乐直到永远，赞美主爱的歌声。爱何宽广，爱何奇妙，我进梦就主爱怜。爱何宽广，爱何奇妙，我要歌颂到永远。 Haleluya. O malacecay to kita a mitolon. Salacecay a fafaen ta haw i, o itini i Kanawati a salikaka, 陈恩光执事、吴荣恩执事、林新富弟兄、林新典弟兄、张启英姐妹。Itini ko Kanawati, ato adadaay konini, awaay ta. Sakatosa, 延滨的泽一妹, salikaka itini i 延滨 i Sena. O roma sato mali'iway, 吴崇道、林金龙、林阿玉、林新雄，还有张花姐妹。Nini kafawan kita minoli, mali'iway konini a salikaka. O roma sato no Papian, 叶宗志、叶玉英，还有林美惠、张炳。Nini haw i, adadaay salikaka no Papian. Minoli ta i nanay ira ko sidaay, padama no Kawas. O roma sato haw i, o misiyakay a kay kapah no mita. Aka tolasen ta mifawa. Nanay ira ko sidaay. Parara no Kawas, paro i to malotaneng ira. O roma sato i, o niya lifong. O niya lifong haw i, patonga, patonga, ira to ko papatayay. O malifongay. 所以 nanay ira ko sidaay, kira no Kawas, o han ta ko kalacecay ta minoli. 我顺便来宣布一下。Ano cila, sokonic a siwkay no mita haw i, ira to ko sa'osi no sokay. To sokonic a papacem haw i, mitanciki minoli sanay. 9点半, mitanciki ko minoli ita. 所以 kita o salikaka, itini to piansokonican tora Pocihang. Malacecay kita minoli to pitanciki ita. Hatira 叫禁食祷告。Hatira 所以 toya papacem haw i, makaranaw kita. 我顺便在这边做说明, ira ko kopong no sokay no mita. Hatira haw. Ano manga'ay to kona lifong ta i, 我们仍然6月26号, itini kararid, o kita o salikaka, han to kora pinang 到和平牧区, 与联合聚会, itini kararid. Hatini, 好，我们现在为这几件事情来跪下祷告。Malacecay kita minoli. 奉主耶稣圣名祷告。 奉主耶稣圣名祷告。哈利路亚。Ko nga'ayay ci Seliay kiwkay. Ano miliyaw tonini a lalan, o hamamalit kitiya. Ini ko nga'ayay ci Seliay kiwkay. Ano micomod tonini a kiwkay, o hamamalit kita. Amin. Tada pikansiya to mikomi no Kawas. Anini a dadaya, 我们线上的聚会，tayni aca ko tolas, ano maan ko iking no mita salikaka, patingwa han to kami o ya matayalay itini i kiwkay. 我们的工作人员，有蔡信明弟兄，张世华、陈慧恩 haw kako sasepat. 所以 ano samaanay tengil namo 有需要改进的，我们尽量改进，要配合大家的需要。Hatira kora sa'osi. 好，ano mira sato a siwkay no mita, 星期三一样，7点20分，o siwkay ta itini i loma'。我们还是在线上聚会，我们的工作的地方，itini kami i Kanaraki, 线上直播，所以 mana itini i Kanaraki saan samanen i, o 信号 itini haw nga'ayay. Ano itira i ka'ami'amis haw i, caka nga'ay ko 信号, potong-potong sanay ko 信号, caka nga'ay ko pinengneng ta to 手机, anca TV. Sanay sa itini Kanaraki, o 线上直播 no mita. Hatini aca ko pacay to sowal. 愿神赐恩祝福大家。哈利路亚。 哈利路亚，平安，再见。